อปโลกนกรรมกฐินองค์ที่หนึ่งแบบคณะธรรมยุตว่าดังนี้ Idāni kho bhante, idaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ saṅghassa kaṭhinadhārāhakāle yeva uppannaṃ, īdise ca kāle evaṃ uppannena dussena kaṭhinadhāro vassaṃ vuṭṭhānaṃ bhikkhūnaṃ bhagavatā anuññāto, yena ākaṅkhamānassa saṅghassa paccakappissanti, anāmantacāro, asamādānacāro, kaṇvabhojanaṃ, yāvadaṭṭhacīvaraṃ, yo ca taṭṭhacīvaruppādo so nesaṃ bhavissati, catūsupi hemantikesu māsesu cīvarakālo mahantīkato bhavissati. Idāni pana saṅgho ākaṅkhati nu kho kaṭhinadhāraṃ, udāhu nākaṅkhati. เมื่อภิกษุองค์ที่หนึ่งสวดจบเรียบร้อยแล้ว ภิกษุทั้งหลายพึงรับว่า Ākaṅkhāma bhante. คำอปโลกนกรรมกฐินองค์ที่สองแบบคณะธรรมยุตว่าดังนี้ So kho pana bhante kaṭhinadhāro bhagavatā puggalassa aṭṭhāravāseneva anuññāto, nāññatra puggalassa aṭṭhārā aṭṭhataṃ hoti kaṭhinantehi vuttaṃ bhagavatā. Na saṅgho vā gaṇo vā kaṭhinaṃ aṭṭharati, saṅghassa ca gaṇassa ca sāmaggiyā puggalasseva aṭṭhārā, saṅghassapi gaṇassapi tasseva puggalassapi aṭṭhataṃ hoti kaṭhinaṃ. Idāni kassimaṃ kaṭhinadussaṃ dassāma kaṭhinaṃ aṭṭharituṃ. Yo jiṇṇacīvaro vā dubbalacīvaro vā, yo vā pana ussahissati ajjeva cīvarakammaṃ niṭṭhāpetvā, sabbavidhānaṃ aparihāpetvā kaṭhinaṃ aṭṭharituṃ samattho bhavissati. เมื่อการองค์ที่สองได้สวดจบแล้ว พระสงฆ์ทั้งมวลพึงนั่งนิ่งเสีย คำอปโลกนกรรมกฐินองค์ที่สามว่าดังนี้ Idha amhesu āyasmā Kittipālo sabbamahallako mahussuto dhammadharo vinayadharo sabrahmacārīnaṃ sandassako samaḍḍhapako samuttejako sampahaṃsako bahunnaṃ ācariyo vā hutvā ovādako anusāsako samattho ca taṃ taṃ vinayakammaṃ avikopetvā kaṭhinaṃ aṭṭharituṃ maññāmahamevaṃ. Sabboyaṃ saṅgho imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ āyasmato Kittipālassa dātukāmo tasmiṃ kaṭhinaṃ aṭṭharante. Sabboyaṃ saṅgho sabbadeva anumodissati āyasmato Kittipālasseva imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ. Ruccati vā no vā sabbassimassa saṅghassa. เมื่อองค์ที่สามสวดอปโลกนกรรมจบแล้ว พระสงฆ์ทั้งมวลพึงรับพร้อมกันว่า Ruccati bhante. คำอปโลกนกรรมกฐินองค์ที่สี่แบบคณะธรรมยุตว่าดังนี้ Yadi āyasmato Kittippālassa imaṃ saparivāraṃ kaṭhinadussaṃ dātuṃ sabbasmassa saṅghassa rucati, sādhu bhante saṅgho, imaṃ kaṭhinadussaparivārabhūtaṃ ticīvaraṃ vassāvāsikadvitikāya aggahetvā āyasmato Kittippālasseva iminā apalokanena dadātu. Kaṭhinadussaṃ pana apalokanena diyamānaṃpi na rūhati. Tasmā taṃ idāni yadi dutiyena kammena akuppena dānarahena āyasmato Kittippālassa demāti, kammasannidhānaṃ karotu. เมื่อองค์ที่สี่สวดจบเรียบร้อยแล้ว พระสงฆ์ทั้งมวลพึงรับว่า Sādhu bhante.